Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕкувынц сӕм царды тыхст рӕстӕджы. Нӕ республикӕ ӕртӕиуон аргъуан райста лӕвар президентӕй. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Ног азӕй цал уынджы хаст ӕрцыд инвестпрограммӕмӕ. Сӕххӕст уыдзысты сӕ бӕллицтӕ. Нӕ телеуынынады радон хатт куыст цӕуы проект «Бӕллицты фонтан» саразыныл. Ӕххуыс кӕнын зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн ӕмӕ ныр сӕ иу хай уыдзӕнис Хуссар Ирыстоны дӕр. Президент Бибылты Анатоли Сыгъдӕг Иоанны стӕгдар балӕвар кодта ӕртӕиуон аргъуанӕн ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ не мбӕстӕгтӕн фадат ис сыгъдӕг тыхтӕм бакувынӕн. Фыццаг бакувджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли фыд Сергимӕ радта Сыгъдӕг Иоанн хъизӕмайраджы сыгъдӕг стджыты иу хай ӕмӕ царддӕттӕг дзуары чысыл хай. Муж Иоанна Воина нам передал для нас, для Южной Осетии, Юрий Александрович Хомяков, который является бизнесменом, меценатом, и который очень сильно любит Осетию. Передал еще частичку животворящего креста. Я бы хотел, чтобы все эти святыни помогали нашему народу. Иоанн ӕфсӕддон уыд хъӕбатыр, фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ адӕймагыл аудындзинады хъуыддагы цӕвиттойнаг. Уымӕ фӕкувынц тыхст уавӕрты тасы, амарыны, дам-думты кӕнӕ дӕлимонтӕй хинтӕ ӕмӕ кӕлӕнты рӕстӕджы. Диныл хӕст адӕмы уырны ӕмӕ йӕм куы бакувой, уӕд дӕ бахъахъхъӕндзӕн. Царддӕттӕг дзуары хӕйттыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, уыдон кӕй сты дунейы бирӕ рӕтты, Сӕ иу хай ныр уыдзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕй бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ царддӕттӕг дзуар у Чырысти ауыгъд кӕуыл ӕрцыд, уый, ӕмӕ хауы чырыстон хӕзнаты сӕйрагдӕртӕм. Фыд Серги бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, дингӕнджытӕн Пафнутиаг Боровскаг моладзандонмӕ ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Хочу вас поблагодарить, Анатолий Ильич, за помощь, за теплые отношения, за прекрасную поездку, которую с вашей помощью посетили. Поехали мы на паломническую поездку. Станислав Вячеславович, Спасибо. Хуссар Ирыстоны диныл хӕссӕджытӕн сӕ бон уыдзӕн сыгъдӕг стджытӕм бакувынӕн, уый у нӕ адӕмы царды егъау цау, ӕмӕ алы чырыстон адӕймагӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн йӕ ӕрмттӕ авӕрынӕн ӕмӕ йын йӕ сыгъдӕг тых райсынӕн. Гобозтагондӕ Багаты Азиз Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайын Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр бӕстӕты рдыгӕй. Ахӕм у нӕ республикӕйы парламент ӕмӕ хицауады архайды сӕйраг нысан. Фидӕн аз ирон адӕм банысан кӕндзысты нӕ бӕстӕйы ӕмӕ историйы тугкалӕн цауты 100 азы сӕххӕсты бон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ активон позици хъуамӕ равдисой ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон организацитӕ дӕр. Уагъд цӕудзысты алыгъуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Минфарастадӕ дыууынӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцидыл 100 азы сыххӕсты хӕдразмӕ ӕмбырд кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ информаци, цӕмӕй сӕ бавдисой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федералон ӕмбырды Федерацийы Советмӕ. Нӕ республикӕйы закъондӕттӕг орган ӕрӕджы Паддзахадон Думӕмӕ арвыста сидт Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл. Фарстмӕ ӕркӕсыны нысанӕн уым арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Ацы темӕйы фӕдыл Мӕскуыйы дзырд цыд цалдӕр хатт ӕмӕ ма ацы аз ноябры мӕйы Паддзахадон Думӕйы дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон конференцийы рӕстӕджы. Йӕ куысты хайад райстой Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты парламентты депутаттӕ иуылдӕр, Гуырдзыстон ӕмӕ Прибалтикӕйӕ дарддӕр. Создана рабочая группа этим комитетом. В эту рабочую группу входят ученые с российской стороны, которые работают с материалами по геноциду осетин 2020 года, работают в архивах Российской Федерации. И буквально в ноябре месяце, когда парламентская делегация парламента Южной Осетии была На конференции в Российской Федерации мы встречались с депутатской группой и с председателем комитета Калашниковым Леонидом Ивановичем, также с Водолацким Виктором Петровичем, где обсуждался этот вопрос. И мы на этой встрече договорились предоставить друг другу документы, всю информацию касательно вот данного вопроса геноцида осетин 2020 года. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕстмӕ арӕзт ӕрцыд мысӕн мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл сӕрмагонд программӕ. Программӕйы пункттӕй сӕ иу у геноциды темӕйы фӕдыл зонадон куыст бацӕттӕ кӕнын. Дыууӕ азӕй фылдӕр историон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Пухаты Константин кусы 1932 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды историйы чиныг рауадзыны фӕдыл. Пухаты Константин цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодта, уыдон дӕр ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы паддзахадон Думӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цӕуы бон ӕмӕ бынат снысан кӕныныл, цӕмӕй дыууӕ къамис ауадзой иумӕйаг рабадт ацы ӕрмӕджытӕм ӕркӕсыны тыххӕй. За основу, значит, вот тех материалов, которые есть у гостинской стороны, мы взяли работу Куста Петровича Пухаева. И в ближайшее время все это направим, конечно же, председателю этой комиссии, Водолацкому Виктору Петровичу. И уже они со своими материалами это все сверят. И на этой встрече также была договоренность о совместном заседании этих комиссий, как с российской стороны, так и угостинской стороны, чтобы уже совместная комиссия вынесла для обсуждения в Государственную Думу те материалы, которые соберет вот эта совместная комиссия. Республикӕйы хицауады ӕмӕ парламенты архайды сӕйраг нысан у, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр. Учитывая и 92 год, 89 год, 2004 год, 2008 год, это все следствие того, что в свое время агрессора и республику, которая учинила геноцид осетин в 2020 году, а вот эта республика не понесла никакого наказания. И впредь, чтобы такого не было, мы должны добиваться уже признания данного факта. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцид банымайыны фӕдыл ӕрмӕст къамисты куыст фаг нӕу. Ацы фарсты фӕдыл сӕ активон позици хъуамӕ равдисой ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон организацитӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы фӕзуӕтты дӕр дзурын 100 азы размӕ цы тугкалӕн цаутӕ цыд, уыдоны фӕдыл ӕмӕ ацы фарстытӕ дунейы ӕхсӕнады раз ӕвӕрын. Ӕрмӕст уӕд уыдзӕн ацы куыстӕн фӕстиуджытӕ ӕмӕ иумӕйагӕй нӕ бон суыдзӕн ӕмбӕлон конкретон хатдзӕгмӕ ӕрцӕуын. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ирон культурон автономи саразын ахӕм фӕнд ис Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕм. Уыдонимӕ фембӕлд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ныхас цыд къорд актуалон фарсты фӕдыл. Уыдон нымӕцы культурӕ, фӕсивӕды, монон къабаз ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕджы. Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнад хъуамӕ суа не мзӕххонтӕ цы ранмӕ ӕмбырд кӕной, ахӕм центр, кӕмфӕнды куы цӕрой, уӕддӕр, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Культурӕ, фӕсивӕд, монон къабаз ӕмӕ фидӕны фӕдыл фарстытӕ систы фембӕлды сӕйраг темӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, культурӕ ӕмӕ монон райрӕзты фарстытӕ кӕй сты приоритетон ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕнмӕ ӕхсӕнады къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ активисттӕ кӕй хъуамӕ аздахой стыр хъусдард. Самое главное, я считаю, задача именно московской общины – это не только объединение тех осетин, которые живут в Москве. Москва – это всегда был центр притяжения. Не только внутри Москвы осетин, но и тех осетин, которые вне Москвы, в других регионах. И я думаю, что эта община, она должна быть центром притяжения всех других общин, которые есть в других регионах Российской Федерации, независимо, это будет Калининград, там, Владивосток. Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады сӕрдар Абайты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм стыр фӕндтӕ ис егъау ирон культурон автономи саразыны фӕдыл. Уый ма радзырдта, Мӕскуыйы хицауадимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц ӕмӕ сӕ зӕрды кӕй ис ирон культурӕйы фестиваль уадзыны хъуыддаг сног кӕнын. Кроме этого, еще масса мероприятий общегородских, куда мы должны входить. То есть мы полностью лояльны к власти сегодняшней Москвы. Кроме этого, хочу вам сказать от лица Совета, что мы полностью поддерживаем руководства нашей и республики, и нашего государства в вашей работе. Анатолий Ильич, всегда мы будем рядом, потому что это созидание. Мады Майрӕмы аргъуаны сауджын Вячеслав радзырдта аргъуаны социалон миссийы фӕдыл. Ӕрвылбон дӕр 15 ӕххуысхъуаг адӕймагӕн бахӕрын кӕнынц хъарм сихор, бакӕнынц сын материалон ӕххуыс дӕр. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕрты Бибылты Анатолийы ӕмбырды хайадисджытӕй алкӕимӕ дӕр базонгӕ сӕрмагондӕй, байхъуыста сын сӕ хъуыдытӕм ӕмӕ фидӕны плӕнтты фӕдыл ныхӕстӕм. Я всем благодарен, что нашли все-таки время и пришли, чтобы мы с вами встретились и Хочу заверить вас, что всегда рядом с каждым по отдельности из вас и, в общем, с вами, со всей диаспорой. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъды абон. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы журналисттӕн фехъусын кодта, азы арӕзтадон нывӕзтмӕ хаст кӕй ӕрцыд Цхинвалы районы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ саразын. Ныридӕгӕн уал дзы сӕвӕрдтой Къостайы хъӕуы сабидоны алфӕмбылай ныронг рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат нӕ уыд уынджы хъазынӕн ӕмӕ ацы хабарыл сабидоны кусджытӕ сӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ. Садикы сывӕллӕттӕ нӕ уыдис, сӕхи кӕм хъазыдаиккой сывӕллӕттӕ. Мӕнӕн иу сӕм бахатыдыстӕм районы администрацимӕ дӕр, ахуыры министрадмӕ дӕр мӕнӕн сластой. Сывӕллӕттӕ тынг цин кӕнынц, ӕддӕмӕ куы сӕ ракӕнынц, уӕд фӕхъазынц. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын районы сӕргълӕууӕгӕн Мамытаты Вахтангӕн, нӕ РОНО-йы сӕргълӕууӕг Лолоты Василий Дианозовичӕн. Цӕгат Ирыстоны фыццаг сӕйраг тӕрхондоны пристав Темыраты Алексейы номыл уагъд цыд спартакиадӕ. Ерысты фыццаг хатт хайад райста Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. Йе сконды уыдысты тӕрхондоны приставты службӕйы минӕвӕрттӕ. Уыдон фӕстӕмӕ рыздӕхтысты кубок ӕмӕ дипломимӕ, бацахстой ӕртыккаг бынат. Юстицийы министр Лалыты Залина абон фембӕлд командӕйы уӕнгтимӕ, загъта сын бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сын балӕвар кодта ӕвзист монетӕтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Нӕ горӕты ӕддаг бакаст азӕй-азмӕ ивы хуыздӕрырдӕм. Арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ, капиталонӕй цалцӕг цӕуынц уынгтӕ, стӕй районтӕм сусӕ фӕндӕгтӕ. Ног азӕй нӕм цал уынджы ӕрцӕудзӕнис хӕрзарӕзт, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ноджыдӕр ма астонджы нӕ горӕты ӕрцӕудзысты капиталонӕй цалцӕг. Уыдон хаст ӕрцыдысты 2020 азы инвестицион программӕмӕ. Уынгтӕй сӕ иу нӕу зӕххонты уынг. Ам цӕры тынг бирӕ адӕм ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ уынджы арӕзтадмӕ. Инвестицион программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы. Горӕты уынгты цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ, уымӕн ӕмӕ уынгты хӕрзарӕзтад инвестицион программӕмӕ хаст куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд сӕ горӕты администраци капиталонӕй не сцалцӕг кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм арӕзтадӕн хъӕуы бирӕ финансон фӕрӕзтӕ. Астонгӕн проекттӕ саразыны куыстмӕ ӕрӕвналдзысты ногазон улӕфтыты хӕдфӕстӕ. Ушингтӕ Героя Шанхоймӕ торговый Киме, Революции, Белинский, Ароноплево ма Целинниковик. Мӕ ошоз Бӕласӕ проектон сметон документаци арӕзтӕуы тагъддӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕссӕзӕм азы куыстытӕ байдайдзысты ноджы раздӕр. Мӕ раздӕр куыстӕг байдиат куыстӕ раздӕр фӕуисты. Ууыл тыхсдзӕн нӕ хицауад, нӕ президент, цӕмӕй рагацау проектон-сметон документтӕ саразой ӕмӕ рӕстӕгыл байдайой кусын ноджы. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд астонджы, уыдон иууылдӕр фесты арӕзт. Ӕвӕрд сыл ӕрцыд асфальты дыккаг цъар. Баззад ма сыл фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрын. Фӕуыны хъусысты иугӕр куыстытӕ, уыдон дӕр мӕй фӕудмӕ, мӕнӕ иу ссӕдзӕм декабрмӕ фӕуд фӕуджысты иугӕр куыстытӕ. Ну, сӕйраг куыстытӕ цыдӕриддӕр уыдысты, уыдон фӕуд абоны онг дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ног 2020 азы райдайдзӕн Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады ӕртыккаг этап дӕр. Баззад ма дзы 15 километры арӕзтадон куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ уӕд фӕндаг цӕттӕ уыдзӕн эксплуатацимӕ раттынмӕ. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Цӕрӕнуаты бӕргӕ райстой, фӕлӕ проблемӕтӕ фӕфылдӕр сты. Не мбӕстаг Бӕгъиаты Зӕлинӕ райгонд уыд цалдӕр азы размӕ Ногхъӕуы коттедж кӕй райста, фӕлӕ йын сывзӕрд проблемӕтӕ, кӕцытӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Хъаст кодта алы инстанцимӕ дӕр, ныр та йӕ хъастимӕ ӕрбацыд нӕ телеуынынадмӕ. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Цхинвалы районы Ногхъӕуы цӕрӕг Бӕгъиаты бинонтӕн 8 азы размӕ радтой коттедж. Цӕрынц Залина йӕ фырт ӕмӕ йӕ рынчын мадимӕ. Ӕххуыс хӕдзӕртты рахау-бахауы фӕстӕ Бӕгъиаты бинонтӕ фӕцин кодтой, хицауад сын цӕрӕнуат кӕй радта, уый тыххӕй. Фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ хӕдзары бынты цӕуын райдыдта дон ӕмӕ астӕрд бамбыд, куыд фыццаг, афтӕ дыккаг уӕладзыджы дӕр. Дон хъуызы хӕдзармӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн мидӕгӕй уымӕл кӕны. Къултӕ фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты. Залинӕйӕн йӕхицӕн уымӕлӕй фӕзынд аллергия ӕмӕ йӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хостӕ нуазын. Фӕстӕхуд сортыстӕм студенческий общежитие носахазороттой, вазововартеджи сортыстӕм тынг дун нӕм нӕ уыди, ӕндӕр нӕм ницы нӕ уыди, хазор тынг вазововары буховто. Шамановтӕ фӕсинӕ дзурын, орхай дун фӕсыди, хазор бомбыди. Мӕджы райисполкомы кусджытӕ трактор скодтой, ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, ацы хӕдзар хъуамӕ 18-19 годмӕ йӕ бол иудӕр сӕуа. Абоны бон дӕр бохстӕр ничол не рбасыди, мӕ бамбыдис пъол. Мӕ кусоккай кусоккай ивӕн мӕджы нолвӕнды ссӕуын. Бинонтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты алы инстанцитӕм, сарӕзтой сын акттӕ дӕр, фӕлӕ ныры онг дӕр проблемӕ скъуыддзаг не рцыд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕдзары алыварс доны цӕуӕн лотоктӕ сӕвӕрын, афтӕ ма астӕрдтӕ скалын ӕмӕ мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон гидроизоляци сӕвӕрын. Цыбыркъух бинонтӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕу сӕхи тыхтӕй проблемӕ аиуварс кӕнын. Мӕ голлаг уыдис хӕстон инвалид. Фӕфыдӕбон кодтам, фӕтӕфӕбон кодтам, Парисы ссардыстӕм. Мӕнӕн нӕ муртӕ басыгътой гуырзы. Ничиуал нын баззад, дуармӕ баззадыстӕм. Донӕй бынӕй байзади. Ӕхсӕв дуар куы ӕхгӕнӕм, уӕд нӕ бон улӕфын нал вӕййӕм байдайы. Уӕртӕ уӕле уым фегом и. Мӕ уымӕй базыдтам, донджы кӕй рацыди, уый. Уым рыхгӕдтам стӕй. Мӕ бынӕй ом иуылдӕр бынӕй дон у. Бибылты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ, тюменаг коттеджтӕ сӕ балансыл не сты. Коттеджтӕ ӕвӕрд кӕм ӕрцыдысты, уыцы территори хауы Гофтайы хъӕууон администрацимӕ. Бинонты проблемӕйы фӕдыл дзургӕйӕ Бибылты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ, районы администрацийӕн йӕ бон нӕу ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын. Про эту семью я знаю эту семью. Значит, они беженцы из Эредвы. Из Эредвы их выгнали. Из Эредвы их выгнали, и она сейчас долго и упорно ходит, но она добивается, но государство видели этот дом. Дом в действительности находится в аварийном состоянии, вы сами в этом убедились. Если они уже на вашем балансе будут, то как-то вы сможете... Ну, тогда мы уже будем ходатайствовать перед руководством республики, чтобы оказать им помощь там или в восстановлении данного дома, или же ну, у нас нет жилого фонда. Бибылты Валери ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕуы ацы территоритӕ Цхинвалы районы администрацимӕ раттыны фӕдыл. Афтӕ ма хӕдзӕрттӕ районы балансмӕ ист куы рцӕуиккой, уӕд хорз уаид ацы фарстмӕ ӕвӕстиатӕй куы ркӕсиккой. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан проект «Бӕллицты фонтанӕн». Уый ацас арӕзт цӕудзӕнис ӕртыккаг хатт. Ӕмӕ йӕм ног амонджытӕ цы ивындзинӕдтӕ бахастой, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры фӕзуаты та ног азмӕ уагъд цӕудзӕн проект «Бӕллицты фонтан». Ацы проект уагъд цӕуы ӕртыккаг аз. Йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнын. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцӕуы сидзӕр сывӕллӕттӕ, ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕм. Афтӕ ма сӕ авналӕнтӕ сӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕм дӕр. Телепроект уадзӕг ӕмӕ автор уыд Хъуылымбегты Елена. Уый ныр радзырдта проект бацӕттӕ кӕныны хъуыды куыд фӕзынд, йӕ сыххӕст кӕнынмӕ куыд ӕрӕвнӕлдтой ӕмӕ йӕм ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдӕтты тыххӕй. В конце 2017 года, когда, не знаю, хотела сделать что-то доброе на Новый год. Мы долго думали и пришли к выводу, что можно сделать вот такую акцию «Фонтан желаний». И благодаря поддержке моих друзей я полностью все организовала за очень короткий срок. В первую очередь я потом рассказала нашему президенту Анатолию Ильичу. И он такой: тогда иди делай, я тебя поддержу. На протяжении вот всего проекта в течение 2 лет я чувствовала его поддержку. Он всегда тщательно следил за тем, сколько корабликов осталось. Ни один ребенок не остался без исполненного желания. Проекты организатортӕ бакодтой стыр куыст, уымӕн ӕмӕ сӕ разы хуымӕтӕджы хӕс нӕ лӕууыд. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ хъуыд сӕххӕст кӕнын. Куыд ивгъуыд азтӕ, афтӕ та ныр дӕр сывӕллӕттӕ уадздзысты наутӕ сӕ бӕллицтимӕ. 2017 азы сӕххӕст кодтой 280 сывӕллоны бӕллиц, 2010 азы та 300-йӕ фылдӕр. Ныры онг проект Бӕллицты фонтан уагъта Хъуылымбегты Елена. Ацы аз та проектыл кусдзысты телерадиокомпани Иры командӕ. Если над данным проектом будет работать большее количество людей, чем, допустим, я одна, я думаю, что он должен получиться намного лучше. Так что в этом году я решила одолжить телевидению проект, пусть сделают лучше. Я желаю им того, чтобы у них получилось намного лучше, и желаю, чтобы они смогли осчастливить большее количество детей. Проект уадзын райдайдзысты 16 декабрӕй, йӕ ног автортӕ Сабанты Мадина ӕмӕ Асаты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Телепроектмӕ хаст ӕрцыдысты ивӕндзинӕдтӕ. Телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы сюрприз, фӕлӕ йӕ нырма нӕ раргом кодтой. Ног аз у ахӕм бӕрӕгбон ӕмӕ алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы цахӕмдӕр диссагмӕ. Дывӕр ӕхсызгон та у бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ дӕ къух куы фӕдаргъ кӕнай, банысан кодта Елена. Я уже знаю каждого из этих детей, каждый мне из них дорог, каждому из них я желаю счастья, и я слежу за их жизнью, пытаюсь поддержать как могу. Махӕй алчидӕр гӕнӕн ис ӕмӕ суа бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнӕг кӕнӕ митын дада. Бӕллицты гӕххӕттимӕ нау ӕрцахсгӕйӕ ӕмӕ сывӕллоны бӕллиц сыххӕст кӕнгӕйӕ. Ацы мӕй куыддӕр проект цӕуын райдайа, афтӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ӕвдисдзысты бӕллицты фонтаны хайадисӕг сывӕллӕтты. Проекты хайад райсыны фӕдыл номхыгъд бавдыста Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Гобозтагондӕ Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Не мбӕстаг теннисисткӕ Елбачиты Ирина ссис мӕскуыйаг студентон хӕстыты ӕвзист призер, фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Ирина ахуыр кӕны национ иртасӕнӕдты университеты. Высшая школа экономики ерысты хъахъхъӕдта ацы ахуыргӕнӕндоны спортивон кад. Акодта 24 хъазты ӕмӕ сӕ фӕуӕлахиз 19 фембӕлды, загъта Джиоты Мириан. Елбачиты Ирина ныр йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн марты мӕй Ульяновскы Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 декабры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕв 1 градус уазал. Ирд боныхъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.